Enjâ', Nyai, dhu aghâbây apa ra, yâ? Nemmo bhâi sè èbelli, yâ. Ghâ' mellè soro mellè tellor. Nemmo bhâi pèra' rowa. Wah, capo' konten malolo, Nyai. Sè èghâbâyâ apa nemmo bhâi. Mellè apa sè bocah jârèya? Mellè tellor. Dimma, ka toko? Iyâ, ka toko. Ka Sinar Jaya. Iyâ, Sinar Jaya. Bhâreng la, yuk, sakalè, yuk. Oh, la mellè kèya, Pak? Iyâ. Iyâ, engko' mellè obat. Yu, la mellè engko', Yu. Mellè apa, San? Mellè tellor. Iyâ kan tellor, yâ, mellè la. Enjâ' rèya, yâ, Kak. Mellè tellor, yâ, Kak. Yâ. Mellè tellor sè ngadhep ka attas. Tellor ngadhep ka attas. Iyâ, iyâ. Nyai, capo' ngonten malolo bhender, yâ. Iyâ, tellor. Iyâ, iyâ. Yâ, Iwan ma' ta' parcajâ. Coba. Ah, nyarè ngadhep ka attas, yâ, mara. Tèdung. Tèdung. Nyarè 500 bighi', sèttong bhâi tadâ'. Iyâ, rowa, iyâ, nyambi ajâmo, 500 bighi'. Ma' ta' kajâmo engko' ma' langsung geblak. Oh, iyâ. Jârèya tellor apa bârâmma bhâi ra bâ'na, San, maca biddhâ mèlè, San, San. Molaè ghellâ' rèya. Nyarè tellor sè dâ' Nyarè tellor sè ngadhep ka attas. Iyâ, Yu. Bo, jârèya kan ngadhep ka attas. Bân ma' ta' parcajâ, Yu. Yâ, Yu. Masa' ngadhep ka attas? Tèdung. Oh, apa kocè' ghedhângnga bâ'na ra, San? Yâ, tellor mon èpanga' rèya, yâ, tèdung. Iyâ, ambu-ambu la, bân ta' osa mellè ka engko' la. Iyâ, molaè ghellâ' rèya. Iyâ, paghun, iyâ, tèdung, Lè'. Molaè ghellâ'. Cina la. Engko' nyarè ghedhâng, bân. Yâ, la cina ra, daripada engko' èghighiri Nyai, bân. Dhâggi' ta' èberri' ngakan. Ora bisa, gue, kaya tellor sè ngadhep ka attas.